In this lesson, we will see together les connecteurs logiques, but more precisely, we will see parce que. So the first thing that we need to see is, of course, what are les connecteurs logiques. Logical connectors are also known as linking words. So now it might ring a bell. And they are essential for expressing relationships between ideas and creating coherent and well-structured sentences. So, this lesson is about parce que. The connector parce que is translated to because, since, as, and for in English. So we will see some examples with parce que. J'ai mis un manteau parce que le temps était froid. J'ai mis un manteau parce que le temps était froid. Elle est en retard parce qu'elle a raté son bus. Elle est en retard parce qu'elle a raté son bus. Nous avons annulé la sortie parce que la pluie était prévue. Nous avons annulé la sortie parce que la pluie était prévue. Il a étudié toute la nuit parce qu'il avait un examen important. Il a étudié toute la nuit parce qu'il avait un examen important.